Өлөннөҕө историко-этнографическай музей эбэҥки норуотун олоҕун историятын, култууратын көрдөрөр элбэх баай экспонаттаах, республика биир үчүгэй үлэлээх музей буолар. Түмэл салаалара хаһан да иччитэхсийэн турбаттар, манна музей аан дойдутааҕы күнүн уонна үрүҥ түүнү көрсөр, көрсө Ночь в музее тэрээһин ыытылынна. Бастакы кылаас үөрэнээччитэ Эрнест Степанов өбүгэлэрэ хайдах олорбуттарын билээри-көрөөрү, интэриэһиргээн, ыытыллар оонньууларга кыттаары Ночь музей тэрээһиҥҥэ оҥостон кэллэ. Мне интересно посмотреть Ночь музея. Там экспонаты интересные. Хоту үрүҥ түүн сезона саҕаланна. Өлөөннөөҕү историко-этнографическай музей аан бастакынан ыытар Ночь музея тэрээһинигэр элбэх киһи тоҕуоруста. Бу күн музей экспонаттарыгар Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах араас викториналар, оонньуулар ыытылыннылар. Тан экспонаттар ааттарын биллим уонна район урукку историятын биллим. Көс эбэҥки олоҕун толорутук көрдөрөр баай экспонаттардаах Өлөөннөөҕү музей 1984 сыллаахха тэриллибитэ. Оройуон убаастанар ытык кырдьаҕастара бэйэлэрин күннээҕи тутта сылдьыбыт былыргы малларын-салларын, историческай сыаннастаах докумуоннары, хаартыскалары музейга туттарбыттара. Өлөөн музейын историятыгар бу улахан дьоро киэһэ буолла. Аан бастаан биһиги бу Ночь музея диэн ыгыттыбыт. Музейга кэлбит киһи экспонаттары сэргэ хас саала аайы туруоруллубут көс олохтоох хотугу дьон олоҕун кэпсиир видеослайдаларын, сюжеттарын эмиэ көрүөн сөп. Хас саал аайы виртуальнай фондалаахпыт. Бу фонда урукку өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт малларын үчүгэйдик хаҥатан кэпсиир НВК Саха Өлөөн филиалын кытта биһиги ыкса үлэлэспиппит букатын ыраатта, билигин да үлэлэһэ сылдьабыт. Ночь музея тэрээһиҥҥэ кэлбит Өлөөн олохтоохторо олус сэргэхсийэн, астынан тарҕастылар. Мероприятие, конечно, үчүгэй оҕо эдэр ыччакка бу кэлэн дойдуларын туһунан эҥин дириҥник билэллэригэр эҥин наһаа наадалаах. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.